皆さんこんばんは。海外メイク方の交渉スペシャリスト林和真と申します。本日はですね、前半は海外のノベリティブな商品のご紹介をさせていただきまして、後半のニュースのセクションでですね、投資の神様と言われているウォレン・バフェット氏の会社がですね、日本のある大手のね5社に$6 billionのインベストメントをしたというふうに発表していますので、こちらの方ですね、本日はご紹介させていただこうと思います。本日の内容にご興味がある方はぜひ最後までご視聴ください。それでは早速始めていきましょう。レッツゲストアレ。はい、早速本日のコンテンツの方を始めていきたいと思います。皆さんが画面に見ているのはですね、キックスターターのページ見せて、ナノバッグ 4.0Ultra Light Reusable Shopping Bag。 まあこれはね、超軽量のですね、何度も何度も利用できる再利用可能なショッピングバッグ、まあ要はエコバッグというものですね。まあ、今日本でもね、エコバッグが7月1日から法改正によりましてですね、市場に売れているんですけども、これもね、今キックスターターでもこの商品に関してはですね、7629人、3200万円ぐらい今売れておりますので、ちょっとね、本日はご紹介してみたいと思います。Tiny big bags made to be brought everywhere. Every year, 500 billion to 1 trillion plastic bags are consumed. まあ、やっぱりこうエコの意識というのは変わらないですよね。Plastic waste by making the most convenient reusable bags. To our knowledge, the Nanobag is the world's strongest, lightest, and most portable bag in its product category.まあ多くの種類がデザインがあるようですね。Standard、Micro、Mini、XL、Slim、まあ、違ったねデザインがあるみたいで、で15のデザインがあると。All our bags are crafted from our custom-made ultra-high performance reinforced diamond ring spun fabric.まあ、スタイルもあってデザインもあるというのはいいですよね。That's only half the width of a human hair. Stitched with a heavy-duty nylon thread, our bags can easily carry 66 pounds. The standard weighs just 0.78. ちっちゃいのは本当にね22オンスなんだけど、まあ、かなり丈夫だというふうに言ってですね。Big enough to cover your daily needs. Our soft fabric folds on itself so flat that you won't even notice carrying it. No folding necessary.Bags are so small they'll fit anywhere, even in the wash pocket of your jeans. The pouch is attached to the bag and can also fit your jeans and other stuff. And it can also fit on your keychain. The handles run along the length of the bag to balance the weight evenly, whether you carry it on your shoulder for extra comfort. And a coating keeps water and dirt off the bag. As with our last campaign, we will plant one tree for every bag sold to offset any emissions from the production of the bags. まあ、こんな感じで今回のこれすごく人気があるのが、いろんなデザインとカラーね、15のデザインと3つのカラーっていう、かなりね頑張っていろんなカラーを作っております。はい、こんだけねパターンがいっぱいあるから結構大変だと思うんですけども、まあこれがね今かなり売れてるわけですね。はい、日本の、まあ、幕開けでもですね、かなり今エコバッグっていうのはね出ていて、最近ではですねこういうちっちゃいものとかもありますし、かなり多くの、エコバッグがですね、これもね私が携わった、プロジェクトですけども、かなり売れてますし、まあ、こういったね、かなり売れているものも多くあります。はい、これもねかなりちっちゃいやつですね。はい、まあ、こんな感じで今エコバッグはね、日本でもよく売れてるんですけども、まあ世界でもね、今そういった感じのトレンドになっておりまして、最近はでもちょっと乱立し始めてきてるかなというところはありますが、エコバッグ引き続き今かなり増えている状況で、キックスターターでもねかなり出てると、そういった感じになりますね。クラウドファンディングでもですね、このエコバッグって一つね大きなカテゴリーになっておりますので、こちらの方もですね認証系も何もいらないですので、ちょっといろいろ調べてみたいという場合ですね、調べてみるといいと思います。はい、ではですね、本日のニュースに入っていくんですけども、ウォレン・バフェット、Berkshire Hathaway reviews $6 billion investments in five Japanese giants。 まあ、ウォレン・バフェット氏の所有する会社ですね、Berkshire Hathaway がですね、日本の大手5社に対してですね $6 billion、66ドルを投資したというふうに言っていますね。Warren Buffett's Berkshire Hathaway disclosed $6 billion bet on five of Japan's biggest trading companies
in a press release on Sunday night. The billionaire's investors company revealed that it owns just over 5% of Mitsubishi, Mitsui, ITOCHU, Marubeni, and Sumitomo.I am delighted to have Berkshire Hathaway participate in the future of Japan and the five companies we have chosen for investment, Buffett said in the investment. はい、なので、バフェット氏がですね、66ドルという資金をですね、三菱、三井、伊藤忠、丸紅、住友といったね、まあね、ほとんどがまあ大手の会社になりますけど、それらに投資をしているということになってますね。先週の日曜日でね、もうウォーレン・バフェット氏も90歳になったわけですよ。はい。なので、かなり、もうね、ご年配の方なんですけども、今こうしてまだ、トレードをされているということですね。The five major trading companies have major joint ventures throughout the world and are likely to have more these partnerships, he continued.I hope that in the future there are many opportunities of mutual benefit. Shares in ITOCHU, Marubeni, Mitsubishi, Mitsui, and Sumitomo all rose between 4 to 10% on Monday. Buffett's company highlighted in its long-standing position in Coca-Cola, American Express, and Moody's in the statement, underscoring its intentions.まあ、あのウォレン・バフェット氏というのはですね、まあ、コカ・コーラをはじめとした、まあ、アメリカンエスプレスなどもかなりね何十年にもたって長く株を持ち続けるということに、知られておりますので、日本の選ばれた5社もですね、ウォレン・バフェット氏の、投資手法でいきますとかなりロングタームで、株を持ち続けるという方で投資をされているということが、多分予測されますので、まあ、そういった期待値も含まれて、今こういった日本のこの5社の、株価っていうのはですね、本日4から 10% 上がったというふうに言ってですね、まあ、やはりウォーレン・バフェットが投資した会社というふうになるとですね、まあ、かなりブランディング的にもかなりいいと思いますので、まあ、そういったのを含めて、かなりいい情報が今回日本の会社に入ってきたというところなんじゃないかと思います。はい、じゃあですね、本日のコンテンツは以上となります。本日のコンテンツが良かったというふうに思っていただければぜひいいねの方よろしくお願いします。またチャンネル登録の方もですねぜひこちらの方からよろしくお願いします。またツイッターの方もですねぜひこちらの方からフォローしていただくと幸いです。また日々稼ぐノウハウについてですねメルマガの方も配信しておりますのでぜひこちらの方もご登録ください。それでは本日のコンテンツは以上となります。 Thank you guys watching and I see you guys tomorrow. Bye.